Ok, un bon bini awe un bia mas na e programa Estudio Bíbliko Virtual ku bo programa Transformá pa Sigui. Awe nos ta bai un bia mas di un tema sumamente interesante tambe. Awe nos tin nos ruman Polonius huntu ku nos, di kual lo bai kompartí tambe e tema di santifikashon. Dus nos ta bezig ta deal ku e parti di santifikashon, nos ta papia di e santuario. Siman pasá nos ta tin nos ruman Chicho tambe ku a kompartí ku nos tambe e parti di santifikashon. E awe nos ta sigui ku nos ruman Polonius. Pero promé ku nos bai des e parti ei, ta bon pa nos por kue un ratu e buki di e buki di Salmo shen diesnuebe. Manera nos a kue siman pasá, Salmo shen diesnuebe. I nos ta kue tambe aki Salmo 119 versículo 30 nos a kue siman pasá no of e e kua bai Pastor Steven Bontari. Um, Bontari. Nos ta tende bo hopi leu. Kasi nos no ta tende bo mes. Sa ke otro hende nan ami anto ami papia pa mi. Sa ke otro hende. Sí. Sí, mi tambe, mi tambe ta bai reacciona. E ta berdad. Ok, laat me wak. Mami yo abo? Afuera. Sí? Están escuchando mami yo? Sí? Sí, abo sí. Sí, abo sí. Ok. Bon. Nos ta continua, nos ta bai den e palabra di, um, nos ta abri ku Salmo 119, versículo 130. Salmo 119, versículo 30, 130, sorry. E ta bisa e rei, e habrimentu di bo palabra ta iluminá i e ta duna komprendementu na e simpelnan. Dios ta p'esei awe, basá riba e versíkulo aki, nos ta bai habri e palabra awe ku nos ruman Polonius i huntu ku nos ruman Polonius e ta bai Ku e Spiritu Santu ta bai guia nos e ora ei pa nos por komprondé, pa e Palabra di Dios por habri nos mente, iluminá nos mente i mustra nos e kaminda pa shelu, e kaminda pa salbashon. Nos bai den un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, ku awe un bia mas nos por ta huntu pa studia parti di bo Palabra. Nos ruman Polonius awe kon bo instrumento ta kla pa awe por dote ku bo Spiritu Santu i us'el e Señor pa asina ei e por transmiti bo palabra. Papia atraves di nos ruman Polonius, atraves di e studio di Beibel aki i na kada un di nos, Señor, asina ku nos por kompronde kiko ta bo boluntat. Danki Tata, nos ta gradisi bo den e nomber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Ok, awe ku nos ruman Polonius. Polonius, bon bini un bia mas. Bon bini mi ke duna na kada unu. Awe un bia mas. Dios bendiciona kada un di boso. I mi ta yama Dios danki pa e oportunidat aki awe. Kaminda nos tin kontakto trobe, kaminda nos ta bai kompartí e palabra di Dios. Awe nos ta bai hasi mas énfasis riba e impakto di e pordon di Dios pa ku nos, kon e ta afektá nos relashon. Ya ora nos ta kamna, nos ta mira kiko Hesus a hasi pa nos, kon el a drama su sanger pa bienestar di nos salbashon, pa nos por haña miserikòrdia i pordon serka dje. I e pordon aki kon e ta impaktá nos relashon, ya pa un ku otro i tambe pa ku nos Dios. Manera nos ta bai kuminsá ku e palabra, nos ta kuminsá ku Lukas diesshete, versíkulo tres. Mi ta bisa un palabra hopi bia, laga nos lesa e palabra ku koutela, nos no tin ansha, lesa pa nos skucha Dios su bos papia ku nos atraves di su palabra. E ta bisa nos den Lukas diesshete tres, Tene kuidou. Ke men di e ta e ta kuminsá alertá nos. Tene kuidou. Ke men di nos tin mester mester alerta meimei dje situashon aki. Si bo ruman peka, reprendé. Si e repentí, pordon'é, Señor ta bisa. I ora nos a sigui analisá versíkulo kuater, e ta bisa, I si e peka shete bia pa dia kontra bo i bolbe serka bo, shete bia bisando, Mi ta repentí, pordon'é. Ke manera e ta sali? Pasobra e spiritu di Dios ku mester ta den nos, ya, e ta manifestá miserikòrdia i pordon konstantemente. Anto ora mi ta kana ku Kristu, ya, mi kontakto pa ku Mi próhimo, e Spiritu di Kristu den mi, mesun bondadoso, miserikòrdioso ku Kristu ta ku mi, mi mester ta ku otronan. Apesar kon doloroso e kos por ta, e Spiritu di Dios den mi mester keda wòrdu manifestá. P'esei nos bida ta bai reflehá e karakter di Kristu ku ta den nos. Ta p'esei nos sigui sklama na Dios diariamente pa e Spiritu keda biba den nos, pa e manifestá. Pero ora nos ban sigui analisá, Señor ta bisa, Si un ruman faya ku bo, pordon'é si e pidi bo. Awor, tene kuenta ke ta sigui bisa, Si e no ta sufisiente humilde pa hasié, ya, pasobra si e pidi bo, Señor ta bisa bo pordon'é, pero si e no ta sufisiente humilde pa hasié, pordon'é den bo kurason i ekspresá bo pordon den palabra i den akshon. Wow! Ke men di, apesar ke no ta sufisiente humilde pa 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 pidi bo pordon, ya, abo pordon'é. Anto ekspresá esaki, abo ekspresá esaki den palabra i den akshon. Ya, anto segun ku mi ta sigui analisá e sita aki, e ta bisa, e ora ei e peso di su piká lo no ta riba bo di ningun manera. Konsiderando bo mes pa no sea ku bo tambe ta tentá, ya pa su problema no afektá bo sino manifestá e pordon abo na dje, anto den den palabra i den akshon. No kana kuné den mente anto keda keda shut kosnan, no, bo tin ki pordon'é den palabra i den akshon. Anto segun ku bo ta sigui analisá e sita, E ta bisa, Si e peka kontra bo shete bia riba un dia i shete bia pa dia, e ta bin serka bo bisando, Mi ta repentí, abo pordon'é. I nos mester pordoná no solamente shete bia, sino setenta bia shete. Ora Hesus a ekspresá esaki, anto esaki mester ta nos akshon tambe. Anto hopi bia esaki ta nos problema, ya? Pero Señor ta sigui papia ku nos. Mesun hustu ku Dios ta pordoná nos ku tantu frekuensia, wow! Nos tambe mester pordoná un na otro. Ke men di, konstantemente mi ta yega serka Hesus, konstantemente mi ta yega serka Dios pa pidié pordoná mi. Anto mesun hustu ku Dios ta pordoná nos ku tantu frekuensia, nos tambe mester pordoná un na otro. Ya? Anto segun ku nos ta sigui analisá, e Señor ta mustra nos un hende nunka mester bisa na otro, tene kuenta ku e e palabranan aki, pasobra esaki ta ekspreshon hopi bia di nos nos akshonnan, ya, anto ku ta sumamente farfelu, anto tene ki Dios ta bisa, un hende nunka mester bisa na otro, ora ku mi mira ku bo a kambia, e ora ei mi ta pordoná bo. Wow! Anto Dios ta sigui bisa nos, Esaki no ta e plan di Dios. Ya, Dios su plan no ta asina. Esaki ta di akuerdo ku e impulso di e naturalesa humano. Ora bo mustra ku bo no ta deseá na relashoná ku bo ruman, No solamente bo ta heridá su alma i esun di bo, sino ku tambe bo ta heridá i ta trata malu e kurason di Kristu. Nos ta tene kuenta esei? Ke men di, ora nos para ketu den e spièrtamentu djawe, laga nos eksaminá nos mes pa wak unda nos ta pará. Pasobra Dios ta miserikòrdioso, Dios a bini ku un propósito pa salba nos. Anto mas nos bai den su palabra, mas nos bai den estudio, e ta habri nos mente, habri nos huicio pa nos comprende, ta pa nos somete na dje pa e obra su cambio den nos. Anto Dios a sigui mustra nos awe. Den Mateo 18, 23, e ta bisa, P'esei, e reino di shelu por wòrdu kompará ku un rei ku kier a regla kuenta ku su esklabonan. Anto tende ke ta sigui bisa, I ora ku el a kuminsá regla kuenta, a wòrdu tresí serka dje un esklabo ku tabata ta debé 10,000 talento. Ma komo ku e no tabata tin moda pa paga su señor, komo ku e no tabata tin moda pa paga, su señor a duna òrdu pa bende bend'é huntu ku su esposa, su yunan i tur loke e tabata tin pa paga su debe. Anto e karga ki ta un karga hopi pisá pa e esklabo aki. Anto kiko a pasa? Ora nos sigui analisá, e ta bisa, P'esei e esklabo aki a tira su kurpa abou su dilanti, ku su kara te na suela i bisa, Tene pasenshi ku mi, lo mi paga bo tur kos. E esklabo a drama su mes dilanti di su shon. Anto e ora ei, i e señor di e esklabo ei a sinti kompashon i a lag'é bai i a pordon'é e debe. Ki bunita, no? Pasobra e esklabo a sklama, el a tira su mes abou, pidi kompashon, miserikòrdia, mi ta paga bo, duna mi espasio. Anto e shon haña kompashon di dje, miserikòrdia di dje, el a pordon'é tur su debenan. El a lag'é bai. Awor, ora nos sigui analisá e palabra, awor ta turno pa e esklabo. E ta bisa ma e esklabo ei a sali bai i a haña un di su kompañeronan esklabo ku tabata ta debe shen denario i el a gar'é i a kuminsá chok'é bisando, Paga loke bo debe. Wow! Anto hopi bia esaki ta nos aktitut, nos akshonnan. Nos ta risibí, ke risibí pordon di Dios, pero nos no ta duna pordon na esun si ku faya ku nos. Ya? Anto nos, e tema djawe nos tin ban sumamente ketu den dje pa nos ban analisá, pasobra hopi bia nos ta grita Kristu, Kristu, pero hopi bia nos ta leu for di Kristu. Pero ora nos ta sigui analisá e sklabo aki su akshon, ora el a haña miserikòrdia i kompashon, ora el a sali, el a bai, el a topa un ku ta be. E si no tabata manifestá miserikòrdia i kompashon. Pero ora nos sigui analisá Skritura, e ta bisa, Anto su kompañero esklabo a tira su kurpa abou i a kuminsá rog'é, bisando, Tene pasenshi ku mi i lo mi paga bo. Ya, ke men di e kos a bòns bin bèk riba e esklabo. Mesun kos ke el a hasi ku su shon, Mesun kos ku nos ta drama nos mes dilanti di Dios, sklama pidi pordon, anto hopi bia nos ta sali, nos ta haña un hende ta drama nos dilanti pa pidi nos kompashon, anto nos si no ke tin kompashon di dje ni miserikòrdia. Ya, anto kiko a pasa? E mesun kos ku e esklabo a hasi dilanti di su shon, esun ku debe ta hasiendo mesun kos su dilanti. Ya, anto kiko ta pasa? E ta bisa, Sinembargo, e no tabata kier, ma el a bai i a tir'é den prizòn te ora ku el a paga e debe. Wow! Awor, ora ku su kompañeronan esklabo a mira loke a pasa, nan a keda masha tristu, i nan a bin i a konta nan señor tur loke a pasa. Anto e ora ei, e señor aki, e ora ei su señor a manda yam'é i a bis'é, Abo esklabo malbado, mi a pordoná bo tur e debe ei pasobra bo a rogá mi. Ya, abo tambe no mester a tene miserikòrdia di bo kompañero esklabo meskos ku ami a tene miserikòrdia di bo? I su señor yen di rabia a entreg'é na e burdugunan te ora ku el a paga tur loke e tabata debe. Asina tambe mi Tata Selestial lo hasi ku boso si kada un di boso no pordoná su ruman di henter su kurason. Wow! Bo tin un ruman di dwars den bo kurason? Bo tin kualke hende di dwars den bo mente? Anto Señor, nos ta yega dilanti di Señor, nos haña pordon i kompashon, anto ami no ke pordoná di henter mi kurason? Esaki ta dis pa nos pensa. Anto segun ku nos sigui analisá, Señor ta mustra nos den Efesionan kuater, 31, loke nan ku ta buta mi paga hopi ketu. E ta bisa, Laga tur amargura, furia, rabia, griteria i kalumnia wòrdu kitá for di boso huntu ku tur malisia. Laga nan wòrdu kitá for di nos huntu ku tur malisia. Señor ta trese un chen òp den nos. Nos tin ki permitié, pasobra e spiritu di Kristu ku tin ki biba den nos, ta e ta manifestá e obranan di Kristu den nos pa ku otronan. Pero si mi no ke ninga mi mes, baha mi mes, outomátikamente Dios no por obra su boluntat den mi. Ya? Anto ora nos ta sigui analisá e Palabra di Dios, e ta bisa nos den Efesionan kuater 32, I sea kariñoso ku otro. Kisas el a hurt bo, kisas el a hasi bo daño, pero mi Dios ta bisa, wak, naturalesa di Dios ta kompletamente fo'i nos naturalesa. Pero ora nos ke bai ku Cristo, nos ke bai biba kuné eternamente, nos mester haña e naturalesa divino den nos. Esei ta realidat. Anto kiko ta pasa? Ta p'esei ta bisa, I sea kariñoso ku otro, miserikòrdioso, pordonando otro meskos ku Dios den Kristu tambe a pordoná boso. Un ta bunita? E palabranan di Dios no solamente nan mester sirbi pa nos papia, sino pa nos biba nan. Anto mas nos ta den komunion ku Dios, mas Dios ta mustra nos i e ta siña nos. Segun ku e ta siña nos, laga nos someté, laga nos humiyá nos mes. Pasobra mi rumannan ta kaba, kos ta bai kaba aki pa e mundu aki. Esnan ku ta ku Kristu, ku e spiritu di Kristu tin kontrol riba nan, ta nan ta bai mira kara di Kristu pa bai biba kuné eternamente. Ke men di otro palabra, segun fin ta yegando, bo bida i mi bida ku ta den Kristu ta bai reflehá e gloria di Kristu riba kara di tera. Anto ora nos sigui analisá, Señor ta bisa den Mateo 11, 25, I ki ora ku boso ta para hasi orashon, wow, Pordoná si boso tin algu kontra un hende, pa boso Tata ku ta den shelu tambe pordoná boso boso transgresionnan. Ke men di, si mi no ke pordoná, si mi no ke ba, si mi no ke duna miserikòrdia, mi ta sklama pidi pordon, pero si mi no ke pordoná mi próhimo, esun banda mi, esun ku mi ta mira, Dios lo no ta pordoná nos, mi rumannan. E ta pa fèl bo bisa, pero ta esei ta realidat, esaki ta skibí. Ta esaki ta e boluntat di Dios. Ke men di, oh, mi ta bai para hasi orashon, mi ta mi ta komprondé manera mi ta bai hasi orashon, kosnan ku bes ta bini na mi mente ku mi hasi. Señor ke pa mi humiyá mi mes. Ba pordoná kaminda mi tin ki pordoná. Pordoná ke men di trata e otronan me manera mester trat'é, manera Cristo ta trat'é. Ya? Anto ora nos sigui analisá, den Mateo 18, 26 ta bisa, Ma si boso no pordoná, Boso Tata ku ta den shelu tampoko lo no pordoná boso transgreshonnan. Dis pa nos pensa. Pasobra Dios ta papia kla. Mas tempu ta kaba, mas kla Dios ta hasi su kosnan. Ta pa nos bienestar di salbashon. Simplemente nos tin ki baha. Anto hopi bia nos ta asina aya pará, ta hasi dolor pa mi baha, ta hasi dolor pa mi humiyá mi mes. Pero Dios ta sigui papia. Señor ta sigui bisa, Hopi ta esnan, skucha bon na e sita aki, hopi ta esnan ku ta fiel i tin zelo den servisionan religioso, miéntras ku entre nan i nan rumannan tin desakuerdonan desagradabel ku por keda drechá. Dios ta eksigí di nan pa hasi tur loke nan nan por pa restorá e armonia. Ke men di e desakuerdonan ku tin pa trata na restorá e armonia, Señor ta eksigí di nos. Anto e ta sigui bisa, Miéntras ku nan no hasi esaki, e no por aseptá nan servisio. Nos ta hasi servisio masha elokuente. Nos ta dòrna e iglesia masha bunita mes. Señor no ta aseptá nos servisio pa kuantu impreshonante ku nos ke hasi el ei. Si mi no humiyá, si mi no ke drecha e asuntunan ei. E ta bafelu, pero ta esaki ta e realidat. Anto ora nos sigui analisá, Señor ta sigui papia. P'esei, si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra bo, wou! Mi ta subi masha elokuente. Mi ta subi riba pulpito dilanti, brap. Mi ta bai kuminsá papia ku e pueblo. Señor ta bisa, Si bo kòrda, ya si bo presentá bo ofrenda na altar i ayanan bo kòrda ku bo ruman tin algu kontra ku bo, ke men bo ruman tin algu kontra ku bo. Un ta bo tin kos kontra dje, e tin kos kontra bo. Anto kiko Señor ta sigui bisa? Laga bo ofrenda ayanan dilanti di altar i bai rekonsiliá ku bo ruman promé i despues bin presentá bo ofrenda. Wow! Anto hopi bia nos ekspreshon ta, Ta su problema. Ta e tin su problema, un ta mi. Señor ta papia di abo. Kristu Hesus ta nos tin problema ku Dios. Kiko el a hasi? El a laga e shelu, el a bin serka nos, bin rekonsiliá ku nos. E por a bisa nos ta nos problema, pero e hasié. El a bin muri na nos lugar pa duna nos e oportunidat di salbashon. Anto e spiritu di Kristu ei ku ta reina, e tin ki bai biba den nos. Naturalesa divino ta otro fo'i nos naturalesa. Anto nos tin ki permití Kristu biba den nos. Anto ora nos sigui analisá, Señor a bisa, Bai i rekonsiliá ku bo ruman promé i despues bin i presentá bo ofrenda. Anto ora nos sigui analisá, esun ku ninga pa pordoná, Señor ta bisa, ta tirando afó pa e echo aki su propio speransa di pordon. Ta bèrdat ku un hende por risibí pordon un bia, pero su spiritu ku ta falta miserikòrdia ta mustra ku awor e ta rechasá e amor pordonador di Dios. I el a el a separá di Dios i e ta den e mesun kondishon den kua e tabata promé di a wòrdu pordoná. Anto Dios ta sigui mustra nos, El a ninga su arepentimientu i su pikánan ta riba dje manera ku e no arepentí. Wow! E fafelu, no? Pero esaki ta e realidat. Pasobra ta Dios ku ta spièrta nos. Ta Dios ku ta konsientisá nos. Mi rumannan, nos komo pueblo di Dios, komo yunan di Dios, mester manifestá Kristu. Pa Kristu wòrdu manifestá dor di nos, nos tin ki kai. Nos tin ki baha pa Dios biba. Ya? Anto si nos no pone nos den e posishon ei, kisas bo ruman hasi daño sumamente teribel ku bo, ku bo bisa, No, esaki sí no! Maginá bo ku Kristu a ekspresá asina pa ku nos. Nos un pidi Hesus p'e bini, pero su amor a oblig'el el a bini. El a bin duna su bida pa abo i ami. Anto kuantu mas nos mester pordoná un na otro? E ta hasi doló, mi sa. Pasobra mi tambe ta pasa den kosnan ku ta hasi doló. Pero apesar di esei, nos tin ki keda manifestá miserikòrdia i pordon. Anto ora nos sigui bai mas dilanti, Señor ta bisa den Kolosensesnan tres diesdos, I asina, manera esnan ku a wòrdu skohí di Dios, santu i stimá, bisti un kurason di kompashon, kariño, humildat, mansedumbre i pasenshi. I boso soportá otro i pordoná otro, Si, si un di boso tin un keho kontra otro, meskos ku Señor a pordoná boso, asina boso tambe mester hasi. I ademas di tur e kosnan aki, bisti amor, kual ta e laso perfekto di unidat. Ku e spièrtamentunan aki, Ku e palabranan aki, Señor kier dispone nos para ketu awe, pa nos para ketu skudriñá nos mes, pa wak unda nos ta. Hesus a bin ku un propósito, pa duna nos salbashon. Hesus a entregá Su bida pa nos. Kuantu bo ta hasi pa ku bo próhimo? Nos tin ki manifestá e bondat di Dios den nos tin ki wòrdu manifestá. Mi rumannan, nos ta drentando un tempu sumamente krítiko, un tempu no fásil, un tempu kaminda nos ta bai dil ku hendenan ku mentenan endemoniá. Pero e Spiritu di Kristu ku mester ta den nos, e tin ki keda manifestá e gloria di Dios pa ku nan. Ku bon Dios por yuda nos. Segun ku nos ta pensa, analisá e spièrtamentu aki awe, pa kada un di nos, kuminsá for di ami, por hasi un entrega total na Kristu, pa Kristu por realisá Su boluntat den nos, pa Kristu wòrdu glorifiká atraves di bo i atraves di mi. Ku bon Dios por bendishoná nos ku e spièrtamentu aki. Nos a gradeci nos ruman Polonius tambe pa e tema tan importante aki. Scuchando esey nos ta corda Mateo capitulo 6 y Mateo capitulo 6 tambe ta bisa algo hopi importante. Caminda ta bisa nos si nos no pordona, nos Tata cu ta den cielo tampoco no por pordona nos. Lami dici di una bos e versiculo. Mateo 6, versíkulo 14. E ta bisa, Pasobra si boso pordoná hende nan transgreshonnan, boso Tata selestial tambe lo pordoná boso. Asina ta ku e palabranan aki, awe nos ruman Polonius ta tres'el, ta hopi importante e spièrtamentu aki. Promé ku nos ruman Polonius sigui avansá den e tema, el a para riba esaki kaminda Dios a mustra nos awe ku nos tin ku laga lòs hendenan ku nos tin na pechu, pa asina ei Dios tambe, men ku el a pordoná nos, nos tambe por pordoná otro. Nos ta gradisí ruman Polonius pa e tremendo spèrtamentu aki, i mi no sa si bo tin tempu por ta pa dos pregunta. Ok. Sí? Bo ora Sí. cuanto minuut bo tin? Abli? Cuanto minuut bo tin? Awor, laga nos ban, ban pa dies minuut. Dies minuut. Sí. Ok. Rumannan tin pregunta, observ observacion di e dies minuut aki? Si tin un silencio asina mi ta kere cada uno E ta pensando. duidelijk. Sí. Cada uno E ta no tin. scrutineando y ta masha importante esaki. Pasobra amigo, nos tin ki bai biba cu Cristo. Anto Cristo tin ki biba den nos. Esaki ta e realidad. Amen. Ok, wanneer se mira silencio, verdad? E mi ta kere Nos ruman Polonius lo por sera ku nos den orashon. Ok, nos ta resa. Nos Tata ku ta biba den altuanan di sielu, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Danki, Señor, ku ta duna bo na es momentu aki. Na e manera, Señor, ku bo a papia ku kada un di nos. Abo sabi kon bo a toka kada mente i kada kurason awe na es momentu aki. Laga bo Spiritu, Señor, sigui traha ku kada un di nos. Pasobra, Señor, bo ta. Bo ta interesá den nos salbashon, no den nos perdishon. Ta p'esei, Señor, bo ta papia, bo ta keda manifestá amor, miserikòrdia, pa reskatá nos, pa por drecha nos, pa hasi nos, Señor, e hòmber i e muhernan ku nos mester ta pa bo gloria. Miéntras ku nos ta biba i spera e gran dia di bo, Señor, Kristu Hesus ku ta den nos mester wòrdu manifestá. Ami mester kai, i Kristu mester biba. Ta p'esei, Señor, den bo grasia i miserikòrdia, Tuma nos awe den bo mannan, hasi di nos loke ku nos mester ta, Señor, i sigui siña nos, sigui eduká nos, i laga bo palabranan keda bira nos meditashon konstantemente pa nos no lubidá bo siñansanan, Señor. Asina, Señor, Amén. kada momentu ku nos enfrentá nos ku situashonnan ku ta difísil, pa ami kai, pa abo manifestá. Mi ta roga bo awe, mi ta yama bo danki. Bendishoná kada un ku a skucha awe, kada un ku a mira, keda ku nos i laga Señor di aki padilanti nos por kuminsá un bida nobo pa ku bo un bia mas pa gloria di bo santu nòmber. Ta mi pidimentu gradisimentu huntu ku pordon di nos pikánan den nòmber di nos Señor Jesucristo i sigui bendishoná e programa aki den nòmber di Jesus. Amen. Amen. Ok, un bendishon pa kada un. Asina ta te na otro okashon ku Dios su poder. Amen. Chauitos. Chao. Tur cos bon. Bon, bon. HTTV. HTTV. ATS. HTTV. HTTV.